Bonjour tout le monde. Alors, اليوم باش نحكي لكم على l'état de rapprochement bancaire et je vais m'inspirer de la méthode اللي نستعملوها في ال qualité اللي اسمها la méthode QQO QCP pour introduire ce chapitre. Donc, on va répondre à certaines questions relatives à l'état de rapprochement bancaire. Ça veut dire qui effectue l'état de rapprochement, c'est quoi هو l'état de rapprochement, comment on le fait, pourquoi on le fait. Et donc, je vais répondre à ces questions une à une. Donc, d'abord, je vais commencer par la première question اللي هي c'est quoi l'état de rapprochement? Donc, l'état de rapprochement, c'est un tableau, pour commencer. Donc, هال tableau هذايا نستعملوه ولا on va l'enregistrer ولا باش نعمروه وقت اللي تبدا عندنا une différence entre ce que le compte banque نتاعنا affiche comme solde et ce que la banque nous envoie comme solde في l'extrait bancaire. يعني généralement, l'entreprise, toutes les opérations اللي باش تخدمها par le compte chèque واللي باش تمس le compte banque هذيك الكل باش تقيدهم في ال compte banque. Le compte banque في وسط l'entreprise, il est débité وقت اللي ندخلوا له الفلوس et il est crédité وقت اللي نخرجوا منه فلوس. À la fin de chaque période, il suffit باش نعملوا débit moins crédit ولا crédit moins débit, donc tout dépend des cas, باش نشوفوا قداش عندنا في ال compte banque. احنا كي نقولوا le compte banque chez nous, chez l'entreprise, donc réciproquement فما une agence bancaire اللي احنا حالين فيها ال compte نتاعنا شادت لنا زاد ال compte نتاعنا عندها وكل مده l'agence bancaire تبعث لنا ورقة اللي هي اسمها extrait والا relevé bancaire تقول لنا فيه هام les mouvements que vous avez effectués pendant un mois ولا pendant un trimestre وها ال solde نتاعكم, ça veut dire ها واش عندكم في ال compte عندنا. Alors, en principe وبال logique يلزم كي نبدا انا في les comptes نتاعي نقول راني عندي compte في البنك وفيه 5 ملايين يلزم وقت اللي البنك تبعث لي extrait يلزم تقول لي زاد راهو عندك 5 ملايين. هذايا في ال théorie. Alors, en pratique, généralement عمره ما يكون هذاك هو le cas. معناتها dans la plupart des cas تبدا ديما فما فرق ما بين انا اللي مقيدو عندي في les comptes نتاعي وفي ال compte banque spécialement وال relevé bancaire اللي تبعثه لي البنك. Donc نجم انا ال solde نتاعي في ال calcul نتاعي كي عملت les calculs نلقى عندي 5 ملايين في ال compte يجيني l'extrait bancaire نتصدم نلقى فيه مثلا 3 ملايين ولا نلقى لي انا في ال compte نتاعي عندي 7 ملايين. Donc c'est dans ce cas que nous, on va effectuer un état de rapprochement bancaire. Donc l'état de rapprochement bancaire, c'est quoi? C'est un tableau. الهدف نتاعو c'est de corriger la différence ما بين ال solde نتاع ال compte banque نتاعي وما بين l'agence bancaire شنو بعثت لي comme solde. Alors, question الثانية اللي باش نجاوبوا عليها, qui effectue un état de rapprochement? Bien sûr, c'est le comptable. Alors, où يعني وين نلقاوه l'état de rapprochement هذايا؟ Alors, l'état de rapprochement هو c'est un tableau اللي نخدموه بعيد على ال journal وبعيد على ال grand livre وبعيد على ال bilan يعني ما نلقاوهش في واحد من هذوما اللي حكيت عليهم انا تو نعملوه tableau وحده à part. هذاك علاش يسمى un document extra comptable. D'accord? Bien sûr, حتى كان هو il est effectué de manière extra comptable, أما راهو il va influencer les écritures comptables. D'accord? نشوفوا من بعد كيفاش. باهي توا ال question اللي باش نجاوب عليها من بعد, donc quand effectuer un état de rapprochement? Donc on effectue un état de rapprochement bancaire généralement كل اخر شهر والا كل اخر trimestre, donc انت وال besoin de l'entreprise. Donc bien sûr عمري ما نعمل un état de rapprochement وقت اللي يبدا ال solde نتاعي مطابق ال solde اللي موجود في l'extrait نتاع البنك. D'accord? باهي, la question suivante, comment établir un état de rapprochement? Ça, on va le voir après. Maintenant, pourquoi on établit un état de rapprochement? On établit un état de rapprochement pour corriger la différence entre mon solde et le solde envoyé par l'agence bancaire. D'accord? باهي, توا la question qui se pose هي علاش فما فرق ما بين ال solde اللي عندي أنا في الشركة وما بين ال solde اللي عند l'agence bancaire منين يجيو ها les différences هذوما؟ باهي. هما فما plusieurs raisons en fait. انا باش نعطيكم quelques exemples. Donc l'exemple الاولاني اللي باش ناخذه هو وقت اللي l'entreprise مثلا تكتب شيك وتعطيه ال fournisseur, donc قضات قضيه من عند un fournisseur et pour le payer عطاتو chèque. En principe, وقت اللي احنا نشريو سلعه ونعطيو شيك، شنو نقيدو في ال journal نتاعنا؟ نقيدو في ال débit achat de marchandises ولا غيره، وفي الكريدي نحطو بنك. كي حطينا بنك في الكريدي، شنو معناتها؟ على اساس انه احنا خرجنا فلوس من ال compte. Or احنا réellement ما خرجناش فلوس من ال compte، عطينا شيك، وينجم يكون السيد اللي عطيناه الشيك ما يمشيش للبنكة تو ولا ما يمشيش غدوة، يخلي الشيك عنده وما يمشي يصبه كان بعد شهر. Donc انا في les comptes نتاعي حاطط اللي مثلا 2 ملايين اللي قضيت بهم خرجوا من البنك، alors que هو السيد اللي انا عاطيه شيك ب2 ملايين ما مشيش صبهم الفلوس، ما مشيش جبد فلوسه من ال compte. Donc بالنسبه ليها البنكه، l'agence bancaire، مازالت ما في بالهاش بالحكايه، ما جاهاش السيد. Donc هذاك يعطينا une différence au niveau du montant du solde. Alors حاجه اخرى زاده، un deuxième exemple اللي نجم يخلينا زاده ما فماش concordance ما بين ال solde نتاعي وال solde اللي عند البنكة، اللي هي البنكة généralement وقت اللي تعمل لنا des services راهي باش تنحي علينا، باش تاخذ علينا des frais، باش تاخذ علينا des agios on les appelle. Donc تنجم كيف كيف زاده احنا القروضات نتاعنا هي تنحينا في les échéances، mais احنا ما نعرفوش وقتاش بالضبط. Donc هاك les montants اللي تنحيهم البنك هذوكم، كيما قلنا les agios، les frais، تنجم حتى le fait اللي انت عندك compte في البنك، déjà البنك تنحي لك حاجه اسمها les frais de tenue de compte. Le fait انها elle gère ton compte تنحي لك des frais. كي انا ما تقوليش البنكه قداش نحات لي، en principe ما نعرفش. Donc البنكه تبدا في بالها والشركه تبدا ما في بالهاش اللي هي نحت لنا l'agio، le frais، ال commission et ainsi de suite. Alors l'exemple الثالث، كيف كيف تنجم زاده l'entreprise تبدا عاطيه كمبيالات. كي تبدا عاطيه كمبيالات، الكمبيالات راهو فيهم échéance، فيهم date. واحنا قلنا اللي توا في المعاملات الجديدة وقت اللي يجي وقت الخلاص راهي للشركة ما تمشيش لل client لدارو باش تاخو فلوسها، اما par contre تمشي تعطي للبنكة الكمبيالات والبنكة هي اللي تجيب لها الفلوس من عند les comptes متاع العباد اللي مصحين على الكمبيالات. Donc اذا كان l'entreprise في ال cas contraire، يعني هي مصحة على كمبيال لل fournisseur، وقت اللي يجي وقت الخلاص ال fournisseur باش يمشي للبنكة متاعنا والبنكة باش تعطيه الفلوس. Donc احنا الشركه قداش باش تشد في بالها وقداش باش تحفظ من dates؟ نجم هي les dates هذوك تبدا ماهيش شادتهم في مخها، mais هما les clients، les fournisseurs اللي احنا مصحيين لهم على الكمبيالات يمشيو كل مره في وقت معين انت و l'échéance يمشيو للبنكه نتاعنا والبنكه تخلصهم. Donc tant que احنا البنكه ما تقولناش على les domiciliations هذوكم يتسماو، donc كل ما البنكه انا ما تقوليش على les prélèvements، tant que انا معناتها je ne suis pas au courant et donc ما همش مقيدين عندي les opérations هذوما. Et فما bien sûr d'autres exemples تشوفوهم au fur et à mesure avec les exercices. باهي، donc هذوما les raisons اللي يخليو ما فماش les mêmes soldes. باهي، قبل ما نزيدو نواصلو نقدمو لقدام، فما une remarque très importante لازمكم تعرفوها، اللي هي راهو l'entreprise و l'agence bancaire راهم يفونكسيونيو بالمقلوب. اش معناتها يفونكسيونيو بالمقلوب؟ Alors هاني صورت لكم les comptes. Supposons انا توا نحكي على l'entreprise. أنا je suis chez l'entreprise. Alors chez l'entreprise تعلمنا ونعرفوا اللي وقت اللي نحل compte banque اللي هو compte 532 وفما débit وفما كريدي، هكا ولا؟ احنا وقت اللي يدخلونا فلوس في ال compte، يعني le compte banque نتاعنا augmente، نعرفوا اللي احنا on débite le compte banque. وقت اللي يخرجوا لنا فلوس من ال compte، ال compte نتاعنا ينقص، احنا on crédite le compte banque. هذيا نعرفوها ومتفاهمين فيها. في ال débit le compte نتاعنا يزيد، في ال crédit le compte نتاعنا ينقص. باهي، كي نمشي توا في agence نتاع بنك، ال STB، ال BNA، اي نوع نتاع agence bancaire، البنك تبدا حاله compte اسمه compte de l'entreprise X، اي نوع نتاع client. Donc كيف كيف فما débit. وفما كريدي، هكا ولا؟ Alors بالنسبه للبنك، ال fonctionnement نتاع les comptes clients نتاعها، وقت اللي نصبوا فلوس ونجبدوا فلوس، راهو يصير بالمقلوب par rapport للشركات. اش معناتها؟ يعني كان انت مشيت صبيت فلوس في ال compte، هاك augmentation. Dans ce cas, la banque, elle va créditer ton compte. كي تمشي انت par contre تجبد فلوسك من ال compte، la banque, l'agence bancaire, elle va débiter ton compte. يعني entre l'entreprise et la banque, راهم les comptes vont fonctionner de manière inverse والا de manière réciproque. هذه زادة معلومة مهمة ياسر لازمكم تعرفوها، d'accord؟ باهي، bon، فما هي une raison, mais je ne vais pas tarder à expliquer la raison maintenant. باهي، alors dernière remarque avant de passer à l'exemple هو donc de quoi a-t-on besoin pour effectuer un état de rapprochement؟ شنو نستحقوا كي نجيو باش نعمل état de rapprochement؟ Alors bien sûr باش نستحقوا حاجتين والا deux documents. Alors اول حاجه ساعه باش نستعملوا ولا باش نستحقوا le compte اللي هو banque chez nous. Donc on est chez l'entreprise Forever par exemple في ال cas نتاعنا. Donc dans l'entreprise Forever عندنا le compte banque. Donc le compte banque احنا لهنا باش نستحقوا له. Alors ال compte banque اللي احنا نخدموا بيه، كيما اللي وريته لكم قبيليك، هذايا اسمه le compte en T. C'est un compte simple, simplifié, schématique. في الشركات يستعملوا réellement cette présentation، معناتها ce type de compte اللي هو فيه les détails. شنو هما les détails؟ ها باش نوريهم لكم، ها باش نكبر juste ال compte banque. ها هاكا ال compte banque فيه date، فيه libellé، معناتها شنو نوع l'opération، وفيه est-ce que j'ai débité والا j'ai crédité le compte. هو نفسه راهو ال compte schématique، اما il est plus explicite، فيه اكثر تفسير شنو صار لل compte بالضبط. Donc les dates، يعني وقتاش مسيت ال compte، ال libellé، يعني شنو هما les opérations اللي عملتهم، هاكا بالوحده بالوحده. Est-ce que j'ai débité le compte، معناتها est-ce que le compte ال banque نتاعي تزادوا فيه فلوس، والا est-ce que ال compte نتاعي نقصوا فيه فلوس، يعني je crédite. Et bien sûr, pour terminer، فما une colonne اللي هي فيها ال solde نتاع ال compte banque. عيشكم، راهو c'est la même chose، يعني كيما le compte هذايا اللي هو schématique كيما le compte اللي هو présenté de cette manière-là. شنو هو الفرق ما بيناتهم؟ الفرق الوحيد اللي la présentation هذه elle est beaucoup plus détaillée، معناتها فيها ال date، شنو صار، وقتاش، انا شنو صار ال compte débité, crédité، وقداش à chaque fois le solde نتاع le compte banque, d'accord؟ باهي، donc نعاود نرجع. قلنا احنا تو لهنا، قلنا de quoi a-t-on besoin pour effectuer un état de rapprochement؟ Donc حاجتنا d'abord et bien sûr من ال compte banque chez l'entreprise، و en même temps باش نستحقوا le relevé bancaire. Le relevé bancaire منين جاني؟ بعثتهولي البنك، يعني chez la banque, chez elle. هاو انا les comptes نتاعي، هاو ال compte نتاعي شنو اللي فيه, d'accord؟ Donc si j'agrandis un petit peu le relevé bancaire، باش نلقى اللي هو presque فيه نفس les éléments اللي شفناهم عند الشركات. Donc عند البنوك زاده، وقت اللي يبعث لك extrait، باش يعطيك ال date، باش يقول لك وقتاش صارت العمليه، شنو نوعها العمليه، et puis باش يقول لك est-ce que ton compte, il a été débité والا crédité. Bien sûr عند البنك العكس من الشركات، débit يعني نقص ال compte نتاعك، كريدي يعني ال compte نتاعك زاد، وشنو le solde نتاع ال compte نتاعك. Donc لهنا وقت اللي نقول انا راني نحكي على relevé والا extrait bancaire، راهي الورقه هذه تبعثها لي البنك، يبعثها لي البنكاجي. هذاك علاش احنا نقولوا chez la banque, c'est le compte de l'entreprise chez la banque, alors que هنايا هذايا c'est le compte banque chez l'entreprise, d'accord؟ Voilà, donc هذوما هما les éléments اللي احنا باش نستحقوا لهم كي نجيو باش نعملوا un état de rapprochement, d'accord؟ باهي، alors. توا هيت نشوفوا كيفاش نعملوا un état de rapprochement. Donc فما des étapes à suivre. Donc مو قلنا احنا توا حاجتنا ب deux documents. Donc عندي compte banque نتاعي وعندي ال relevé اللي بعثته لي البنك. Donc les étapes de réalisation نتاع l'état de rapprochement هما هذوما. Donc اول حاجه, première étape, اللي هي le pointage. Alors اش معناتها le pointage؟ Le pointage يعني باش نشد, لحظة, donc je vais juste agrandir la page, voilà. Donc باش نشد les deux comptes, اللي هو le compte banque chez l'entreprise et le compte entreprise chez la banque, ونشد نحطهم بجنب بعضهم, d'accord, ونبدا نثبت في les opérations اللي مقيدين. Alors اللي حطيته انا توا بال fluorescent jaune, هذوكم ce sont des opérations اللي مقيدين في الشركه واللي مقيدين في البنك, مقيدين عند الزوز. هذوما اللي بال fluorescent jaune هاهما. Donc عندك هذه, هذه, هذه. كي نمشي لل extrait bancaire نلقاها نفسها, او كان انتم عندكم sur papier, vous pouvez suivre وتراو خير, خاطر peut-être مش واضحه ياسر. لهنا عندكم هذه virement Tucal, chèque numéro, وفما virement URSSAF. Alors les trois opérations هذوما اللي بالاصفر, هذوما ce sont les opérations اللي مقيدين عندي واللي مقيدين عند البنك, وكلهم صحاح وما فيهمش حتى مشكل. Donc باش نبوانتيهم. اش معناتها بوانتيهم؟ يعني باش نقمرهم, نحب نعملهم fluorescent, نحب نعمل لهم نجمه, نحب نعمل لهم سطر, كيما تحبوا. به اللي بال fluorescent vert maintenant, هذوكم ce sont les opérations اللي مقيدين عندي ومقيدين عند البنكاجي, اما ال montant ماهوش هو بيدو, فما فرق صغير au niveau du montant. Donc عملتهم بال fluorescent الاخضر. اللي توا ما بوانتيتهمش وما قمرتهمش, les opérations اللي قعدوا توا شنوما؟ هذوكم ce sont les opérations اللي فيهم مشكل. اش معناتها فيهم مشكل؟ يعني يا اما مقيدين عندي وما همش مقيدين عند البنكاجي, والا مقيدين عند البنكاجي وما همش مقيدين عندي. وهذوكم هما برك اللي انا باش نقيدهم في l'état de rapprochement. نعاود, les opérations اللي مقيدين عندي انا برك وما لقيتش منهم في l'extrait تاع البنك, والا اللي مقيدين في l'extrait تاع البنك برك وما لقيتش عندي منهم انا في ال compte نتاعي, هذوكم هما اللي انا باش نعمل لهم un état de rapprochement واللي باش نقيدهم في التابلو تاع l'état de rapprochement. كيف كيف l'opération اللي فيها اشكال au niveau du montant, اللي هي بال fluorescent الاخضر, هذيك زاده كيف كيف اتو نقول لكم كيفاش باش نصلحوها, d'accord. Voilà, donc هذه c'est la première partie. Donc بعد نعمل لكم la deuxième partie باش نفسر فيها comment on va établir l'état de rapprochement.